my YouTube channel. Aphrangsi pini nanglitum aphan nangpaklang pu abangke non nangkeleji niphai pho arni Teacher Day. Labangso Teacher Day arni teacher atum aphan gift kipiji, labangso gift neli nanglitum aphan nangpaklang po. Lapen te aphrangsi abangke neli vlogs kesemar me arji dingpiklo, lasi laso vlogs abangsi pini nanglitum aphan nangpaklang ikpo. Athema vlogs semar meme ta non non abangke bonai ne dalo, lasi kadokave sitame nanglang dun nang dei ho. No ho. Yo la bag arlo si thap-o yo. Nahai ke ho. Bag arlo si thap-olo. Teacher atum aphan gift kipi dampo. Yo sap ta yo. Dot pen, dot pen saidelo don atum. Kadokave ta do. Ya. Teacher atum aphan gift kidampo. Teacher Day. Lapen ta dola. Lapen ta dola ho. La kopilo ko ho. Diary. Labang diary ho don atum. Gift lo dei. Nanglitum ke pidam ma pidamde ho don atum. Ta student atum aphan kadokave dolo, la student atum si pipo. Cha hi chono ko. Ja dopiklo don atum. Hisap ta un-elo dak ko-an bak dei hoi neke. 60 ta. 60 ta. 60 piece. Isi adok si. Acha. Don nanglitum lake. 60 piece do ho, lasi non la neli punu lo, lake dak bus driver. Arju si na? La, la ke, lo lake? Lake adok si. Isi dot pen abangke 10 rupees, mira pu 10 rupees, 20 rupees e don atum. Lapen diary abangke neli bonai-o-ede, diary abangke 100. Ke diary pen lale pidun pulote lapusi pang-om ponpo don nanglitum. Gift pi ke. La-an-ik chotlo. Neli moning pensi pangcheng pon-ik le, kabonai bisi ke. La Teacher Day arni lote, Teacher Day arni lote neli ke arong si pidunpo, lahai si bonai dunpo. Mir, lalo, pen la dot pen, diary, lahai lo, bonai pon. Pining si kepangcheng la. Acha, pining si kabonai kepangcheng lang ho, lasi kadokave sitame moning along pen abangke alangliphan humri iknon. La neli punu lo, neli longle nanghumri sitame choklo. Laphan arju do pote nanglitum kadokave sitame longvetpo. Acha, nanglitum jongsi nangji pulo tangte non amat nanghumri ik phenon, lasi ning non arni kangsam amat ke mate penap adap prang amat si nanglitum long ik lokpo. Lasi la tebok terai atum aphan lo he, ladak la colony area atum aphan lo, lasi nanglitum jongsi nangji pulo tangte non amat penang song nangpinon, nanglitum non amat long ik thepo, sika ingkoi pen amat si nanglitum mir isi lapen kolom isi a gift nanglitum long ik phitpo. Lasi kadokave aphan sitame than pachinilo. Lasi dak Phuloni area la Phuloni market tebok terai along si kedolo. Lasi nanglitum nanghumri iknon.